Tini jara oro student phainai rok, I know, norok onek borok chongo, ang doctor de porinai, engineer de porinai, teacher de wngnai, you don't know anything. You always ask your seniors, parents, interaction khlai di hai. Don't only play with mobile. Mobile will give you so much of information. Mobile misleads people sometimes. Stay away for some time from mobile until unless you don't need it. Tabukni cherairok norokni bwswk kaham hai se. You don't need to buy books also at times. I tell you, there are students. The other day I was chatting with some law students. Norok boron boi pai hinsama, no, we don't need to buy the books. Google o search khai joto information man. Pistol snamnani, buma snamnani porjonto Google o search khai khe rwai. The other day I was reading, buma bahai khe snam, now I can make bomb. Because it was clearly given, step by step, how to make gun, everything is given. I obo regret tongo jora jora, saya diba, je kash mere zamane mein wo information agar milta, hum aur achha karta. Ani jorao ang a information mankhe, ang bwswk kaham khlai mankhamu. Now everything is in your fingertips. And I tell you, student kaham hinjakman bo kaisa khaklap sugo hai se. Whole life you will boast yourself that ang student kaham hai se. Ar je borok gada, je borok gada bo jibono buino nukhe kirimang thwinai nwng. Newton ni third law sadinge kharnai bo. A plus B whole square sadinge kharnai hai se. So nin whole life you will become coward and you will not be able to boast yourself as a good citizen of the country. Kaisa student kaham wng bwchaman bo abo kom kok ya. Chakri manma borok kok ya. Chakri mano mano. There are so many jobs. Tripura o onek borok sao government job nango. But other than government jobs, there are so many jobs. My nephew, I am talking about my nephew. Till the other day, sitting at home, he was earning more than 1 lakh salary per month because everything he manages through his laptop. Tao Bangalore bo thana nangliya, America thana nangliya. And my dear students, onek company ni kotor kotor building tabuk office space bondo khai tongo. Tangwi sai de man? Because so much of traffic in Bangalore, Delhi, Pune. A traffic no manage khainani bagwi nogo achugwi se tabuk company ni manager rok samung tango. And that concept is called self-managed team, SMT. You have to manage everything. You have to do clerical job, managerial job, finance, everything you do, and you are compensated in lakhs and crores. Buino nokol khainai cherairok, I am warning you. Nokol khainai, ulobo jibono nokol khainai, bui nok tangkhe se nwng nok tangnai. Bui bike paikhe se nwng painai, because nwng nokol khainai. You don't have self confidence. This is the time for you all, you build your self confidence. Ar self confidence phainani bagwi onek cherairok khwnai bara bara khe rabai khe aborok yangni siljak rok tongo nai de. Abo self confidence mano borok bo. Oro nokbar swrwk swrwk nangkhe wngjago hai ta borok, "Yes, I am also student of Sasa Academy." Ano onek borok swngo, "Sir, why do you chop your hair so short?" Nokbar phaikhai khwnai yango thango, yango thango. Salsa chongwi naikha sap khe rai paibi khe nokbar thwngmali hai te. Tension free. So this is also, this This is also self-confidence, I am telling you. Otherwise, like a fool, I always used to carry a comb in my pocket. Kuno jaga thangkha khe aina se ma rutukgrao hai se. Why? So that I make my hair okay. Build your self-confidence. Tiprasarok manya kuno kam kwrwi hai. Norok nai naidi. Prithibi o joto TV snamnai rok sabo Japanese, South Koreans, joto muya chanai jat hai. Japanese soup muya kwrwi khe wngya hai. South Korean muya kwrwi khe wngya. Tripura khe tam sajak? To Tipra rok brain kwrwi. Who says? Tini jara 90, 92, 95% mannai chwrai rok, they will prove East West Tiprasas are the best. I am telling you. Tiprasa rok, Tiprasa rok kanai. Bui bai siklwk jagwi da tong. And most importantly, chwrai rok ang sao, drugs theke hakchalo tong. Ang bo ekdin decision nahakha politics o phai no hai. Jotono drugs nahar hwn khna ang waisa nahar nai khe tamung. Agi je drugs chajak bo sa, o sir drugs chacha din sao khe tangwi. Bo rehab o 1 bochor tong phaijak Nagaland o. Abo puila bo amtwi khaino chengra tam khailai norok a bukung bai. Kai surup lai. Hinwi sai ano bo surup ri jenge surupwi jar kengkha ba ektu moja phaikhe pura duniya pok thangkha bo. Ekdom biri ma tongkha bo hai je bo 2 din. From education department, please do your homework. Amtwi hai meritorious students rokno teibo chwng encouragement rinani bagwi, we could have spoken about their background. Bahai klai mo cherai rok class 1, 2, 3 bo school o porikha, how they slogged 91, 92, 95% mannan bagwi, how they did the hard work, all such things could have been explained in shortest period of time. More than the students, ang le ang borokni guardian rokno se, I really thank them. Most of the homework cherai chikon chikon phuru, I am sure mother was running after the children, father was running after the children, tuition o tlangma thang, timely mai packet rima horo, muktri ni ma sochao. So it is not all about the student alone. Parents have greater role in shaping up the students' career and result. Plus, jara school o phwrwngnai rok, I was shocked not to see anyone receiving the felicitation memento from Khumpui Academy. Khoroksa phan kwrwi hai. Whereas we keep telling every time, Khumpui Academy is one of the prestigious school run by TTAADC. Khoroksa phan kwrwi hai. CEO is sitting here. Honorable EM is also here. CEM is also here. I think our focus also should go to Khumpui Academy. Khumpui Academy o class ma khlainai, ma cholrinai. Tini oro Sasa Academy ni Kornodhar oro asukjak, you will identify him with his necktie. Tremendous result khlaikha bini school ni. How his wife and himself, the hard work they did to bring up this school, I think they need big, big congratulations and thanks from our side. A jaga bo ano salsa sai khwnarimani, nobody bought that land because the land was sloppy. With very cheap rate, he could buy that land and he started building his school. Tini Khumulwngo jodi anybody talks of good school, I think SASA is also one of the good schools in Khumulwng. So this is all hard work. And I tell you, tini jara, some of you, 92%, 91% manwi norok tongthok, angbo tongthogo nong bagwi. But the challenge is ahead. The moment you enter in your college or in school, another challenge you will get now. Pori phuru kaisa challenge, pori phai pai, there is another challenge. MA khlaijak, NET khlaijak, cherairok chakri manya. And I tell you, you must prepare yourself. Ang Tripura o achaikha, Tripura o porikha, Tripura o no chakri manna nangnai. Please don't have that mindset. Always dream big. I tell you, you should dream big. Some of you meritorious students, you are sitting here. You think that one day I'll work in United States of America. One day I'll go and work in Australia. Khoroksa Chakma je class 12 pass khlai Auxilium ni, she is getting training to become pilot in Florida. Amtwi hai zeal tongna nangnai hai. Kaisa opening song rwchapdi hwnkha, that opening song is also not perfect, I am telling you. That is not 90%. Opening song, it should be really opening song. I was telling Honorable EM Education, music chwngbo buini nungmang nungmang nukha bwlai te. Music kaham wngna nangnai, and music also speaks a lot. Khumpui Academy o nini class thik moto khlaijakya chwng nugo hai te. And we are running Khumpui Academy. Agami din Khumpui Academy ni student rok oro ontoto 50% mo memento Khumpui Academy ni student rok manna nangnai hai. Where poor people will go? Jotono Saint Paul's, Auxilium, Auxilium does not take you just like that. They only need money. If you cannot fee, you are no one there. Kintu Khumpui o porinan bagwi aswk fee nangya. So chini education aphuru success wngnai. Jokhon school hamyani cherai kaham kaham bwchai phainai.